On jaaraama buy, haray meɗen welti weltande on hannde ñalaande nden, comme no wi'irɗon non, ko ñalaande wele-wele moolanaande. Fii honɗun? Ɗon anndi neeɓaali ɗoo lebbi seeɗaaji hari ɗen ɗoo ɗen tummbondiri ɗoo ɗen fuɗɗii goɗɗun. Ko fuɗɗiɗen kon ko hannde gayntiɗen. Ko signa hannde kon ko fii yo leydi men ndin waawu heɓude marque moƴƴuɗe, e marque hara goɗɗun waawataa mankude fii fayɓe ɓen, fii sonnaaɓe ɓen, sowiiɓe ɓen. Parce que ɓe markaama, haray ɓe daɗay nawnaaji buy, ɓe daɗay piiji buy. Donc haray ko ɗun hannde ɗoo tawi Premier ministre on tawino ɗoo e ministre ɓe goo e ambassadeur ɓe buy, parce que kamɓe fof ɓe inni ɗun ɗoo ko ñalaande moolanaande, ko tawata waawataa feƴƴirde nii tun, ko bee jamaa on annda ɗun ɗoo waɗiri nii. Yimɓe buy e aduna on weltanike leydi men ndin, weltanike lanɗo leydi men ndin e battane ɗun ɗoo. Ɓay woni ɓuri duuɓi 10 no eteede fii yo ɗun ɗoo yo heɓo. Kono Alla newni ɗun ɗoo fewndo ɗoo, ko fewndo ɗoo on ɗun ɗoo waawi gasude. Tigi tigi, marque ɗen heɓoto, ɗe mankata, mais ko honɗun woni ton kadi, naa ko ɗe heɓotoo kon tun, ɗe marete no duwiraa non. Si ɗe hewtii Conakry, ɗe waawi naɓegol haa ka hoɗo ka ɗe sakkitotoo yaade ɗon tawa har no woni yaayirde ɗun ko moƴƴi, parce que sabu marque duwaaka liilegol ka naange. Donc, kon ko innetee logistique, ɗun fof no timmi. Otooje soodaama, piiji buy, motooji soodaama, ko ɓenta chambre froide kon soodaama fii région ji ɗin, njanɗi ɗin nayi no naturel ɗin ɗon fof chambre froide ji installé te mum. E réfrigérateur kadi, ɗum ɗon kadi no installé de mum fof ɗe naɓe ɗum ɗon fof fii yo taw marque ɗen ka iwi ɗo haa hewtoyde no on paykun kun no pike, tawa ɗum ɗon fof no timmi hara marque ɗen golle majje ɗen bonaali. Ɓay ɗon anndi si tawi paykun markaama, haray on heɓi mokoba wonduɗo e cellal. Haray mokoba wonduɗo e cellal heɓike si goɗɗo no selli, so waawa waɗde goɗɗum. So yaha ko ngesa, so yaha ka lekkol, so yaha ka yawata wo, ay waañugol ko si tawi mo selli. So yaha ko bureau ma o yaha o waaña ko woni wo ko si on tigi selli. E marque ɗen non danda e nawnaaji buy, buy, buy. So yehi leyɗe porto nokkuyel buy hannde nawnaaji alaa, yimɓe ɓen wuura e duuɓi buy. Ko ɓay ɓe etoto ɓe reena, on tigi taw reenu danda. Si on tigi reeni piiji ɗin, o daɗay. So reeni ɓiɓɓe makko ɓen, o danday ɓe. Haray ko ɗum ɗon, meɗen welti, weltani on onon tigi, ɓay hiɗon takko amen tun ñande be ñande onon kadi. No wayi wa si onon tigi fayda hiɗon anndi ɗum ɗo moƴƴa. E wani ma si ɗon anndi ɓay so on immike yewtugol sifanagol jamaa on, ɓe faamay. Haray ko meɗen weltani on, men weltani journaliste ɓe ɓen fof, men weltani lanɗo leydi men ndin ɓay ko kanko imminori ɗum ɗon. O inni wondema sago makko paykun gootu waawataa wonde kun heɓaali marque. Ko Guinéenjo hay gooto waawataa wonde cellal ngal ñiiɓanaa mo. Donc mo jogiti cellal yimɓe leydi ndin wa tawata ko ɗum ɗo woni taw. Parce que si cellal ngal alaa, goɗɗum goo waɗataa. Goɗɗo yahay ka lekkol, yahay ko bureau, o yahay nokku goo, o sellu. Si o sellaa, hay o ñaamataa. Donc ko ɗum waɗi lanɗo leydi men ndin fii mo faala hoore ko faala développement leydi ndin kon. O inni ko bee taw piiji fof timma. Affaire laptaane on ko woni tigi tigi on ko on ko ɓenta vaccination. Hara meɗen tori jamaa on fof. Innete wondema si goɗɗo no lotaneede ɓaawo ngon, yo lotan hoore makko reedu ndun. Vaccin marque ɗen ɗe yoɓetaake. Soodaama, lanɗo leydi ndin soodi, gouvernement on wattani yila e mum fof no timmin. Mo bee yo ƴettu paykun mum kun naɓa ko fii mum. Paykun gottun duwaaka wonugol boofoojo maa goɗɗum goo, hara vaccin on no woodi, marque ɗen no woodi. Hara miɗen weltanike, mi weltanike, mi weltanike jamaa on fof, warɓe ɗo ɓen fof mi weltanike ɓe. Jaaraama.